Mambia nkogenda. Ase nkobeka omotwe, ase nkoraria omobere. Ase nkoegacha. Sabu nsabu ase nyaro ya esituri. Nkakora egekoroto iga, egekoroto ekerango iseitankire. Aye obogete chinse barangwane nonya bosa igo, naki bono. Ah ngocha tu. Omanyete emeremo nere twabwatete igoro, ntogocha gotiga aye, emeremo nere twa namobwatete igoro. Bono naye egasi ya okoaa chinyeni ya amasukari. Noroche oria ogorete egari, nere otang'anete kogora, ekero narumera nkamoeta ng'a pishuu, nkagora endege, aro nkagora na ekoroto ekeyia. Buna abanto tokobeka ebikoroto ebi mbari boka totachirigete yaani totachirigete. Omanyete inche nanarire iga aria ase epasi eria ya estima, amakara agonsamba erioki inche titaeti ang'isibie obosio. Tokombwata obe ne chingoko. Agosomba Kiswahili, mpaka Kiingereza. Enki koiba bono naki rende oyonde agotebi Nyasaye. Tata ogoika baka. Gati yane tinyara ase smart mo. Ng'ai mogotara? Naende mochie kondora ase egento keria rende. By the way, Kenyansa oyo, Kenyansa oyo, aye, koratiga, mwang'inyorie egento geke. Kenyansa oyo nimbwate eng'ana naye, Kenyansa nomo kare monto omuya, ekero togotara naye, ebinto mbire biane Kenyansa abwate atataeti koma, onyore mwabo bono iga, infact yaani nende ogomocha. Aye, nigwene, rora, yandiri na Kenyansa ase, lakini yang'ende ng'iche na Kenyansa ng'ai mokogenda? Inche mbanyore na Kenyansa, reason being, bono Kenyansa, Tobere na Kenyansa. Kenyansa, omanyete omwana oyo nomoke lakini tari koigwa, nabo onye goitigwa mono. Kenyansa, ebinto mbire bianabwate nkoboria, nkabire, nkamwabo nkogenda, nkairwa. Ore onye kare mogondo, inde na obwene, bimo bia Kenyansa takobua. Yaani buna nagotire igo ndoka omwana. Twachire gotara. Babu tokobua na bare, korana ki? Abana Eh, tiabairane. esundeke. Abana Eh. tiabairane. Esundeke. Eh. Abarende? Eh. Koragenda. Sawa, ng'ai nkobanyora by the way, yang'ende Bono koragenda. Aranche ase ebinto biane mbirore ngotumeka, nabindigese, ebinto binde ngotumeka namara korwa nabasoba. Eh. Eh. Mang'ana ayio ogonkuna nende ati, naende, koratiga, naende, naende, gose inche ngotebi mani. Genda kwane, tiga nkwane, tiga nkwane, igwa. Sawa. Ntaete kogora endondu, abamura banchaire amatuko tata, aah. Bono ntaete gopima egento ekemo, giokorosia gotwara endundi, abasacha aba motakwa ng'aki. Inche tiga ngotebi, aye buna omoafya, ogoikaransa nse kwarwa endagera abanto bakoria batwara Eh, afya engiya. bono. Egento eke igo okogenda okebange buya buya onya kobisa akabesa motwe igoro, motwe igoro motwe kaisa onyore koba Bono tiga ngotebi, igana chikareta rikungu gete tata ribwate abana. Abanto mbagotwara ndagera intwe twabanchana. Lakini bono, egento eki ndoche ng'a mpaka tokore amo, mpaka turi twensi. Unajaribu kusema nini mama? Wange subscribe. Oh, ulitaka kusema Subscribe. immediately. Okay, kungekuwaje kama ungekuwa? Wange, ungeona hata magari mandakitali Wakisub.